Akka i wen-d-nṛeggem di tedwilt-nni yezrin, nenna-wen belli ad nettuɣal sya ɣer da deg iḥricen wiyaḍ, wagi d aḥric wis sin. Yal tikkelt ad yili usentel i nwala iwulem i wakken ad nehder fell-as, nekk d Murad Ḥamami. Tikkelt-a, asentel akked Murad Ḥamami ad d-yawi ɣef yiwen usaru, akkaki, n 20 dqayeq, akkaki, d yiwet teqsiṭ n tayri i yuder ugellid Masinisa, ad d-iḥku fell-as akka tura, fell-as ɣef usaru-nni. Maca uqbel ad nruḥ tidiwennit, ad wen-d-iniɣ, muqlet kan abruy n dqiqa neɣ snat, akkaki seg-s, ad nuɣal ɣur-s. Tout cela pour conquérir une femme. Peux-tu prétendre qu'une passion se raisonne ou se domine ? Depuis que Sophonisbe est entrée dans mon cœur, je sais que la sagesse en est sortie. Ce qui me réconforte, c'est de penser que mon pire ennemi, le fier Massinissa, est tombé dans le même piège que moi. Personne ne pourra soustraire Sophonisbe à son destin. Sophonisbe, laṣel-is n Qarṭaj. Sophonisbe d yiwet n teqcict i yellan d yelli-s n ljiniral Hasdrubal, mmi-s n Giscon. Sophonisbe d tameṭṭut i imucaɛen deg umezruy n ddunit merra, s teqsiṭ-nni i tt-icerken akked ugellid amaziɣ Masinisa neɣ Masensen. Tameṭṭut-agi nneɛma seg wasmi tella d tamecṭuḥt baba-s i Masinisa. Acu kan, i taggara, d Sifaks, win akken ur temsefham ara i Masinisa umi tṣuḥ. Sophonisbe tqenneɛ Sifaks akken ad iddu akked terbaɛt n Qarṭaj i wakken ad nnaɣen mgal ddewla n Ṛum. Tanemmirt, atan tura nuɣal-d, twalam-d abruy-agi, seg usaru-agi n Murad Ḥamami, ad tt-iniɣ i Murad, azul fell-ak a Murad. Azul fell-ak, azul akk l'équipe n TV5, xas ulamma akka deg aql-aɣ 3 n ṣṣbeḥ, xas ulamma ɣur-neɣ cwiya wayen akk tizeggaɣin, donc ad sya ad d-hedreɣ, inchallah, on sera à la hauteur. A Murad, ur nettɛeṭṭil ara, ur nettɛeṭṭil ara, kan ad tesfehmeḍ wigad i ɣ-d-yettwalin i wacu txedmeḍ asaru-agi, ma bɣan ad t-id-walin, akka i t-id-nniɣ tikkelt-nni yezrin, ad ruḥen ar tiliẓri-inek, la chaîne télévision YouTube-inek, ma teẓram, wi yufan ad ɣ-d-teḥkuḍ tura kan amek i k-d-tusa tekti ad txedmeḍ asaru-agi am wagi. Wagi taqsiṭ-is, uqbel ur tt-ssineɣ ara mliḥ, armi d ɣriɣ taktabt ilindi, yiwen dagi, Masensen Cirbi, i tt-id-ixedmen, donc ihḍer-d akk ɣef Lezzayer, après yuder dagi-nni, teɛǧeb-iyi, ḥewseɣ ad fehmeɣ, xaṭer yuder-itt-id kan, ḥewseɣ ad fehmeɣ, ufiɣ-d belli tecbeḥ. Tecbeḥ, axaṭer wala à peu près, walaɣ tinna taɣect-nni Baba Inuba. Donc Baba Inuba tettwassen, ɣennan-tt azal n 17 tmeslayin. Tekcem azal n 70 n tmura. Tagini, taqsiṭ-agini gar Masinisa, n tayri gar Masinisa i tgellidt Sofinas, neɣ Sofinisbe, i s-qqaren s trumit, tettwassen s tmaziɣt, Sofinas, d lḥaǧa imechuren s waṭas. D'ailleurs, d ayen ad d-twalim lfilm-nni, hḍer-d ɣef snat leḥwayeǧ. Hḍer-d amek tella teqsiṭ, akin deg uḥric-nni aneggaru, hḍer-d amek tmucaɛ i ddunit. Amek nekkni, nekkini, par exemple, ur tt-ssineɣ ara uqbel. Xilla dinna ur tt-nessin ara. Alors que tameslayt-agi-ni, ikteb fell-as Voltaire, xedmen fell-as les films, xedmen fell-as les tableaux de peinture, cnan-tt di l'opéra, xilla, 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 tmucaɛ mliḥ, mliḥ. Donc, sekcmeɣ-tt-id à la chaîne-agi-ni, ma teẓram, donc c'est parmi les priorités. Xilla i yellan, axaṭer ma teẓram-agi-ni, mačči kan ɣef la culture neɣ ɣef l'identité. Bdiɣ yiwen amezwaru xedmeɣ-t ɣef Butefliqa, umi semmaɣ Dawsu Lezzayer, d amezwaru. Après d wagini, ad d-asen wiyaḍ, zeɛma bɣiɣ ad xedmeɣ même les documentaires ɣef l'astronomie, ad hedreɣ ɣef le trou noir, ad hedreɣ ɣef la matière noire, ad hedreɣ ɣef les galaxies. Donc, acu bɣiɣ, bɣiɣ ad hedreɣ i Leqbayel, ilaq ayen ara d-xedmeɣ, ncallah, ma yella ssawḍeɣ, ayen ara t-xedmeɣ, tamɣart deg uxxam ad twali, ad tefhem, amɣar ad yefhem, win ur nessin ara akken ḥaca taqbaylit i yellan, nekkni, ça veut dire, ḥusseɣ iman-iw akken nous étions injustes, il est temps de démocratiser l'information, ce n'est pas seulement la culture, ad nehder kan ɣef l'identité. Même la science, ad yili documentaire ɣef la science deg ussan i d-iteddun. Tanemmirt, Murad. Tfehmem ula d nekki ad d-ittwalin i wacu TQ5 tebɣa ad tefk azal aṭas, aṭas i Murad Ḥamami, d win i yellan deg unnar-agi asliẓri si qdim n zzman, si tazwara n iseggasen 2000 ɛawed. Daɣen yefhem mliḥ timsalt d akken taqbaylit d ulaqer ad tekcem deg umaḍal-agi ideg nella, s wudem n tussna, s wudem n umezruy, s wudem, acku aṭas i teffer teqbaylit, amezruy-nni akka i d-twalam akka, nekkini di tikkelt tamezwarut i sliɣ d akken tella teqsiṭ-agi n tayri n Masinisa, tajmilt-ik a Murad meqqret, tura wi yufan ad teḥkuḍ akka kan, akka kan s ugzel, d acu-tt teqsiṭ-agi gar Masinisa akked tgellidt Sufinaṣ? Taqsiṭ-agi ad tt-id-hḍeṛ kan lehḍur-agi-nni, yella Sofinas-agi, neɣ Sofinisb s trumit, tella d yelli-s n yiwen n ugellid ameqqran n Qarṭaj. Akin, asmi tella d tamecṭuḥt, iweɛɛed-itt baba-s i Masinisa. Masinisa yella ara ussan-nni d agellid, yella gar wayetma-s, tebɛed fell-as tegduda. Akin tuɣal-d tṣuḥ-d, donc tṣuḥ-d agellid n Leqbayel umi qqaren Sifaks. Donc i yeṭṭfen, axaṭer ussan-nni llant snat tegduda, tigduda n ccerq, tigduda umalu, tigduda n l'est, l'ouest. Mbeɛd mi d-tṣuḥ akken Sifaks, asmi d-yekker Sifaks, zik Sifaks yella akked Ṛṛum. Din din, après ibeddel, yuɣal yedda akked Qarṭaj. Axaṭer ussan-nni tufa tigduda inumidiyen, merra ddunt akked Ṛṛum, merra akked Qarṭaj, merra akked les Espagnols, kul merra amek ttnaɣen. Donc, deg uneggaru-nni, amek yexdem Sifaks, yexdem lɣelṭa, d tameṭṭut-is i s-yennan, yenna-as, ilaq ad tedduḍ akked Qarṭaj i wakken ad naɣ mgal neɣ contre Ṛṛum. Ussan-nni, Masinisa yuɣal tṣuḥ-d tegduda. Donc, yella yiwen n ɛemmi-s, après ɛemmi-s-nni yeǧǧa leḥkem, yeṭṭef-itt wayeḍ, après, armi d-teɣli gar ifassen-is. Dayen ad twalim les détails dinna. Mais lmuhim, donc, acu, ayen ur bɣiɣ ad ruḥeɣ s temɣawla. Donc, mi xedmen la guerre-nni, Masinisa akked Ṛṛum, rnan widak-nni n Qarṭaj. Donc, asmi t-rnan, ṭṭfen-d Masinisa, ṭṭfen-t-id, cudden-t-id, ad t-awin d ameḥbus ar Ṛum. Après, winna, amek i s-d-yenna général Scipion, yenna-as, mačči kan, donc, mačči kan Sifaks i yi-d-tefkem, pardon, Sifaks i ṭṭfen, mačči Masinisa. Yenna-as, mačči kan Sifaks i yi-d-tefkem, ad d-rnun tameṭṭut-nni-ines. Mbeɛd, rnan-as tameṭṭut-nni-ines, mi iruḥ Masinisa, iruḥ imyager ikisen di Sirta, i Qsenṭina n tura, yufa-ten sin imeḥbas-nni. Akken iwala Sofinas, yemmekta-d belli tameṭṭut-agi d tin iḥemmel, yeǧǧa ara ad tt-id-tṣaḥit, ur tt-id-tṣuḥit ara, ɣaḍ-it, mazal leḥmala-nni-ines. Mbeɛd ad iruḥ ad as-d-ibru, ur yezmir ara ad as-iserreḥ, d tameḥbust, ad sen-tt-ifk i Ṛṛum, yebɣa ara ad sen-tt-imudd. Amek i s-ixdem? Din din yuɣ-itt, imar din din yuɣ-itt, donc tuɣal d tagellidt, mbeɛd yewwi-as lkas, aqbuc n rraǧ, teswa-t, temmut. D nettat i s-d-yennan, tenna-as-d ussan-nni, tenna-as, di leɛnaya-k, wali acu ara txedmeḍ i wakken ur d-ɣliɣ ara gar ifassen n Ṛṛum. Ad mmteɣ s yir lmut gar ifassen-nsen. Donc, yefka-as aqbuc-nni n rraǧ, donc deg-s temmut, thenna, tayeḍ nniḍen asmi temmut, ur temmut ara d tameḥbust, d rrhina, neɣ d taklit, temmut d tagellidt. Wanect-agi d ayen i d-yewwin ccbaḥa, ccbaḥ mliḥ, mliḥ, d mi d-nniɣ tettemcabi à peu près l'équivalent bac ad fehmen lɣaci, ccɣel temsalt-nni Baba Inuba, lfilm i d-xedmen i 1937, 1937, le dernier film i s-xedmen Scipion l'Africain, sxedmen deg-s 25000 n yemdanen, gar les acteurs et les figurants. Sxedmen 6000 iɛidiwen, i yeswa 60 lfilat i sxedmen di lfilm-agi. Pour te dire comme quoi l'ampleur de film, alors que nekkni ur tt-nessin ara, alors tekcem dans le classique mondial. Deg twaliḍ wid yessnen ibrucan akk, l'opéra et tout ça, l'art, le septième art, ad s-tiniḍ Sophonisbe, Sophonisbe Iṛumyen, Sophonisbe, les Italiens, Sophonisbe, nekkni neqqar-as Sophonisbe. Ad s-d-tiniḍ yiwen deg lehdur-agi, kini d taqsiṭ lɛali kullec. Donc, dagi, va tesken la fierté d'être kabyle, d'être berbère. Mačči ad d-asen ṣḥab ičumar ineggura i d-yusan i l'Arabie Saoudite, ad tesken d acu la civilisation. Vous voyez combien d'avance ça. Nekkini Meɛtub ḥemmleɣ-t ara t-ḥemmleɣ. Meɛtub, il m'a inculqué la fierté d'être kabyle, d'être berbère. Non pas être sur la défensive, être sur l'offensive, parce que tura ẓriɣ wid imawlan-iw. Tura mi ẓriɣ wid imawlan-iw, je ne deviendrai jamais rouge devant toi, au contraire, je serai en offensive. Voilà à peu près ce que je voulais dire. Tanemmirt a Murad, ad nesmekti kan dakken taqsiṭ-agi yura-tt Mass-nsen Cirbi, i tt-yuran s tefransist, keččini terriḍ-tt-id ar teqbaylit, akka? Xaṭi, Mass-nsen Cirbi yuder-itt-id deg tektabt i yekteb Algérie, yuder-d akk à peu près la chronologie de l'Algérie. Yeṭṭef-itt-id de la préhistoire, après, yehder même ɣef l'invasion islamique, les conquêtes, sept invasions i txedmen deg bac tsekcem akken ilaq ddin. Mbeɛd, jusqu'au dernier, aux derniers événements, c'est la chronologie, mais c'est résumé. Donc, dinna i tt-captiɣ l'histoire-agi-nni, i tt-ṭṭfeɣ. Après, ḥewseɣ ad fehmeɣ, xaṭer dinna yerra-d kan fell-as labri. Après, tura, yukan tḥewseḍ l'internet, il suffit, mi teẓriḍ tella teqsiṭ-agi, truḥeḍ, le grand écrivain français, déjà yehder-d fell-as. Ruḥ kan, Sophonisbe, ad ruḥen ɛibad à l'internet. Sophonisbe, les livres i d-yehdren fell-as, les pièces théâtrales, d lewhayem n ddunit. C'est un chef-d'œuvre, c'est une histoire mondiale, au contraire, c'est une histoire d'amour, ça a toutes les qualités d'être un conte de fées. Voilà. Tanemmirt. Twalaḍ tajmilt n Murad, d akken iruḥ ileqqeḍ-d kan akkiki abruy kan akkiki i yura Mass-nsen Cirbi, iruḥ inuda, yewwi-d amezruy-is n ṣṣeḥ, imeslay-d fell-as di tvidyut-agi, neɣ di le reportage akka d-twalim di tiliẓri, ma teẓram, akka i tettwalim, nefka-awen-d tansa n tiliẓri-agi, d ulaqrar yal aqbayli ad iruḥ akkenni ad s-yefk afud i tiliẓri-agi, acku anda ara s-taẓri aqbayli amaziɣ s umata, ilaq ad yennerni s waṭas. Ad tmektay kan Mass-nsen Cirbi yura-d adlis-agi i d-imeslay Murad Ḥamami, s wazal-is d amezruy, akken yeffeɣ-d ar baba-s, Muḥ Cirbi daɣen, d win yettarun aṭas, aṭas ɣef umezruy aqbayli amaziɣ s umata, d akken ttmektiɣ nekk d baba-s, d argaz ameqqran, Muḥ Cirbi, d netta i yuran tizlit i yecna Meksa, Masinisa, mmi-s n Gaya. Fessus, deg-s yeffeɣ-d wayen yeffren, yenḍi wayen amakus, d ayla ugellid Masensen, yenḍi wayen amakus, d ayla ugellid Masensen. Masinisa, ay mmi-s n Gaya. Masinisa, agellid n Numidya. Telliḍ d agdud yennerna, mi k-d-yebder yennerwi, d later-ik i nettabaɛ, d kečč i d amrawzi, d later-ik i nettabaɛ, d kečč i d amrawzi. Tennuɣeḍ ɣef tdukli, ur s-terriḍ d yiwen. Teǧǧiḍ-d awalen i tmeddit, ar ass-a netteḥwiǧ-iten. Tenniḍ tasrit d lɛali, nnumi d Imaziɣen. Tenniḍ tasrit d lɛali, nnumi d Imaziɣen. D iferraǧ imeẓyanen, kečč d weltma-k Misiba, d arraw n Bulifen, yesɛa-ken-id isem Gaya, deg At Mitalas ay lulen, sɛeddan akk leɛnaya. Deg At Mitalas ay lulen, sɛeddan akk leɛnaya. Walmuqusi d leɛmer-ik, asmi tqubleḍ lgirra, ḥala s wallaɣ d wannaɣ-ik, ay tuɣaleḍ d ccnaya, keččini akk d imdukal-ik, di Ṛṛum ur tugadem ara. Keččini akk d imdukal-ik, di Ṛṛum ur tugadem ara. Ihi akka, Murad, kečč kan ad d-tiniḍ awal-ik n taggara. Racid, kan ad d-rnuɣ yiwen wawal, bɣiɣ ad d-iniɣ wid i yettwalin, bɣiɣ lemɛawna, lemɛawna deg xedma avec désintéressement. Je le fais pour la culture, pour notre identité. C'est une, donc, tagini, ma teẓram, xedmeɣ les documentaires, 15 n yum xedmeɣ sin les documentaires. Amezwaru n Butefliqa yesɛa 35 dqayeq, wagi yesɛa 19 dqayeq. Wid yellan i domaine-agi ẓran d acu d lmeɛna-s bac ad txedmeḍ ahat adocumentaire n 30 dqayeq, ilaq-ak ahat 50 swayeɛ uxeddim. Vraiment, c'est quelque chose de pénible. Donc, tesqam-d pour un défi, bɣiɣ ad xedmeɣ azal n entre 40 et 50, gar 40 ar 50 useggas. D acu sraǧuɣ, ad nemɛawan irkelli, axaṭer ma yella, par exemple, nessuli-d iman-nneɣ, bɣiɣ ad rnuɣ, je peux doubler, je peux tripler. Techniquement, ẓriɣ amek, je maîtrise mon domaine. Ma nnan-d les moyens, nekkni nebɣa ad nerr, par exemple, s teqbaylit, ad tkecmeḍ la chaîne s teqbaylit, neɣ ad d-tɛeddiḍ anda nniḍen, ad twaliḍ un documentaire ɣef l'histoire, ɣef l'astronomie, ɣef la science, ɣef la politique. Donc, il y aura une diversité, en quelque sorte, c'est une culture générale, c'est une petite galaxie, anda nehder s teqbaylit, et avec fierté, inchallah. Tanemmirt. Tanemmirt a Murad, akka nniɣ-awen-t-id, ma teẓram, d tiliẓri n YouTube ay yilin, amek i s-qqaren, multithématique, aṭas n thématiques ay yilin deg-s, ad tḥaz yakk iḥricen n tudert, akka am tadamsa, tasertit, tawennaḍt, tussna, tatiknulujit, yakk iḥricen n tudert, d akken ad d-tesbeggen belli taqbaylit tezmer ad tmeslay yal aḥric n tudert. Ihi, ur truḥet, uɣalet amek i qqaren, zdit iman-nwen, neɣ abonnit ar tilivizyu-agi, ma teẓram, akken i tt-tettwalim tikkelt nniḍen, daki ddaw l'écran-agi. Ihi, a gma Murad, daki i d-nusa ɣer taggara n uḥric-agi kan yellan wezzilen. Yal tikkelt akken nawi ameslay ɣef usentel yid-k, nekkni ad nefk abruy, ma yella txedmeḍ fell-as une vidéo, c'est akken ad s-nini lɣaci, walit daɣen s telqayt d tiliẓri-agi, ma teẓram. Ad d-nini kan awal n taggara, ad t-id-tiniḍ, ad nekfu yes tadwilt-agi, a Murad. Tanemmirt a Racid, tanemmirt akk i terbaɛt n TV5, awlet ɣer lǧehd axxam-nneɣ, ilaq ad nedduklet, l'avenir c'est à nous de le tracer, c'est à nous de forcer le destin, ma ncemmer iɣallen-nneɣ, nezmer ad s-nessiweḍ. Akka. Di tazwara, twalam-d ciṭṭaḥ n ubruy seg usaru-yaki. Tura ad d-nernu abruy wayeḍ. Ihi, bac ad t-id-twalim s lekmal-is, akka i t-id-nniɣ, ruḥet ɣer tiliẓri, ma teẓram, ad twalim, d asaru s wazal-is, mačči d win iɣef ad tendemem. Ihi, wid, tid i d-iqqimen yid-neɣ, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Di 1774, François-Marie Arouet, umi qqaren Voltaire, ixdem-d yiwet n tceqquft i d-yuraren deg uxxam neɣ le théâtre de la Comédie-Française, anda imferrǧen tessewhem-iten teqsiṭ-agi n Sophonisbe. Yella daɣen yiwen yettarun adlis amaziɣ n Lmerruk, umi qqaren Saɛid Abernus, i yeṭṭerǧmen taqsiṭ-agi ar tmaziɣt. Maintenant, veillons à ce que Massinissa ne se porte à quelque pire extrémité encore. Renvoyons la dépouille de Sophonisbe immédiatement à Carthage et avec tous les honneurs.